Ilianata mudi anata kambang labungo dalam rimbo. Kok tadaga du sana Yusiril Asmara cari di YouTube bersama-sama. Alek tadaga di sana tuh buka YouTube tuh. Allah di dalam anak pala oh ambillah domalang di dalam anak pala adolah banane larang Jawa dilariang lakoto adolah banane larang Jawa oh dilariang lako ngoto kok salah lama olah kanan labanya oh antalanya salah kambang olah cie jodoh
Oh tolong tolong larang rantau oh la tolong oh dari si aku kasih kambangnya bunga dalam rimbo. Oh minta ampun mengarang kaban tak salah cie jodoh. Banda orang nambah bandan tumbuh bamban di sawali ada tatian di bandanya. Oh carita orang bakaban badan jomato ndak malie duto kawan badan dasa. Atau kalau jadi awak merambah lain talang lain pangalan petapan yulu tangkai bunga. Oh karena badan pak kabak mengarang kabah lain tukang lain buatan gurunya langai mandi yang pirin juo tuan. Biduk Japun pandayung Japun menonsong angin selatan lepe kepulauan Soduo. Ampun baribu pak kali ampun anta tasabui dinambukan ampun kapa nambah samo hari pagi orang babi dua lalu kalawitan nilien ata mudia anata kambang bunga di dalam koto urek menjalan-jalan juo. Oh seria bicerita masuk kabak mulai dijalankan to bilang kejadian di daerah Jakarta apa nama judul curito lata buka hola pintu sarugo orang mita kaba palo bandara mide anak koto tuo okok lai bamal basidaka buka pintu saru.
Odisiko kalau kau dibilang disabui sampai kejadian terjadi di daerah Jakarta. Jakarta kok daerah Nyolawe. Di Mabana kampung keteknya terjadi di Caleduk 1 di Sinan sampai kejadi. Ian kejadiannya daerah Caleduk tampeknya Caleduk 1 disabui kabana nyolai menurut sejarah diterima bapokok mangko menjadi bahasa mangko bamulo. Oba anyo asa pak jo curito, oba aku asa jo mulonyo to sabui namo ayanyo to bilang namo mandenyo Tuhan. Osia konamo ayainyo ayabanamo kulipasutan panggilan ayah sia konamo badan mande gadija namo mandenyo kalipasutan namo bapa. Ado baranaknya 2 orang, nentu anak perempuan, nang kete anak laki-laki, sia namo anak nang perempuan, sia namo anak nang kete. Kulipasutan namo bapaknya, gadija namo mandenyo, sianyo anak jonantuo, nananak nam perempuan. Oba namonyo Upik Patima, ba itu kalau kau dipandang, sia namo anak nang kete, kok nang kete kalau dipandang. Dek karanonyo anaknyo laki-laki, nang kete anak laki-laki, tentu namonyo kadisang abui Tuhan. Kulipasutan namo bapaknya, gadija namo mandenyo, kakaknya banamo si Patimah, sia namonyo anak na laki-laki, banamo Buyueng Ali Amran Tuhan. Oba namanya Buyuang Ali Amran, Ali panggilan dari mande, Ali lurui Amran bakawan, ba itu dalam sejarahnya. Di Sinan kalau kita bilang nindak to etong dolam obana, o tumpak di badan diri bapak, sarato jo badan mande, antaro orang nambah rampe. Iyo tumpak nagari sakete tu orang barado dalam kampung, sado lai sado dek liau sado hindak sado dek orang-orang tu rajin beribadah ibadah baik tu kalau dilihat, tandonyo rajin beribadah, tandonyo rajin bersedekah. Musaji ado dibangunnya, baik tu ayah jo mandenyo. Honyo padolo punyo panti asuhan anak yatim, baik tu ayah jo mandenyo pae.
Oba itu ayah jomanenyo kalau nanana nambah duo naninyo anak nantu nambah namo pie patima nang kete buyung ali ambran yo anak tu taat kagamo anak tu sopan kaduonyo sumbayang dak pernah tinggal agamo taat sekali baik tuang anak baik holanan badu Oba itu anak nambah dua anak nyotaan kagamo onan solat ndak namu tinggal ba itu kalau kau dipandang anak bertambah gadang juo. Oh dibilang pae anak nantu nambah namo pie patima anak bertambah tua ju. Oh pae Odisinan kalau kau dipandang agak saja di badan inyo kalau nanupiak si patima dek tando inyo lah gadang lah dapet junjungan ni duit lah ditarimo orang sorang. Oh alanyo dado basuami oh suami lai orang elok pulo orang tak pandang di nagari ustad inyo kampung ke kampung pae oh ustad inyo kampung ke kampung siako namonyo lakinyo si Patima iyo lah kakak dari Ali Amran Hosiako galajo namonyo banamo inyo Ustad Mambo ba itu kalau kok dipandang Mambo panggilan di nambahnya Ustad Mambo orang imbauan yo tumpak nagari celeduk satu ndak ada orang nan tak tahu siainyo si Ustad Mambo tuan. Siai nyonya Ustad Mambo ba itu kalau kok dipandang indah to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana disiko kalau kok dipandang agak sajonyo badan tuma Ustad Mambo Assalamu inyo abad turutan dek mintu ado punyo panti asuhan anak yatim inyo maulah di lokasi Tuhan. Oh inyo maulah di lokasi ba itu kalau dipandangi ndak to etong lamo. Oh abi hari baganti hari tumpak di badan Ali Amran nyo sadang sekolah juo dalam SMA kelas 1 pae.
dalam SMA kelas 1, tapi walau dalam SMA kelas 1 nyo tetap taat ke agama, ndak pernah meleset seketik jua. Oh sumbayang ndak pernah tinggal, kok mengaji nyo sangat santiang, tahu nyo jalur ke agama. Ba itu buyuang Ali Amran Pae. Oba itu buyuangnya Ali Amran, dibilanginyo Ustad Mambo, pencarian lainnya aduh awak Ustad kampung ke kampung. Dipanggil orang di nagari, kok tiba hari bulan baik, dipanggil sisu Ustad Mambo. Ba itu kalau kok dipandang, inyo mengelola panti asuhan anak yatim. Parenta mande mintuonyo, parenta mintuo nambah duo Tuhan. Parenta mintuo nambah duo, hendak to etong lamo. Biari baganti hari, biari nyo baganti pakan, nabi pakan baganti bulan. Ho tumpak dek badan Ustad Mambo, oh inyo tu tahu ke agamo, dek inyo rajin ke panti asuhan, adolah kawan semua gadang. Hode inyo carito bacarito, de ota nang kamaota maota jo kawan preman sinan, lingkaran sinan nyo mangece. Hosia ko namo badan kawannya, kawan dake di badannya Sutma Ustad tadi. Ho kawan dake nyo si Ustad Mambo, siako galajo namonyo, banamo Pirgo bandel kota Pae. Kalau nyo Pirgo bandel kota, halal jo haram diantam nyo, asa nyo lai piti masuk ba itu di badan ninyo. Ho tumpak di Mambo kok dilie, sangat dake kawan jo Pirgo bandel kota. Ba itu kalau dipandang inyo bakawan dake bana. Hosa dan ciang sabantu basi, sacio inyo nambah ayam, sarang kue sabantu dayung, sasusun inyo nambah kayu, sakabe inyo tuma kok dilie. Ho sangat sayo jo sakato, ba itu inyo Ustad Mambo Pae. Oba itu inyo Ustad Mambo, di sinan kalau kok dipandang indak to etong lamo. Ndak perlu to bilang lamo bana, di sinan kalau kok dipandang. Bakato badannya Pirgo bandel kota, onde dangan lah di Ustad Mambo. Kini ko hari malam minggu, kok dapet kandak badan Mambo, bajalan awak di keluar kota. Oh jalan-jalan mengelilingi kota, bajalan kita berdua dek karena Ustad lai bawato.
Omandanga katoco itu di sinan menjawe Ustad Mambo kama kita jalan-jalan. Omandanga kata Ustad Mambo menjawe Purigo bandel kota kita main maka dalam kota kita jalan ke daerah Tanah Abang. Oba itu kata badaninyo jalan-jalan awak samalam kini karena hari malam minggu dia. Karena hari dia malam minggu itu kata badaninyo tapi jangan dipakai lo kupia Ustad jangan dipakai lo baju sembayang itu kata badannya Pirgo bandel kota. Oh pakai baju biasa pakai sarawa lepis lakean baju kaus cie itu kata badan Pirgo. Omandanga kata rupo itu lasana ngatinya Ustad Mambo nyo ganti pakaian jonanelo Tuhan. O ganti pakaian Yonanelo, lanyo ganti pakaian Yonanelo. Di sinan kalau kau dipandang lah sudah mengganti baju. Ariado pukul sabale, meningkat pukul 2 bale. Inyo barangke nak nyolai, barangke dari panti asuhan anak yatim mengelilingi kota Jakarta Tuhan. Mengelilinginya kota Jakarta indah to bilang-bilang lamo. O sadang di hati oto ju ndak lamo di hati oto kama jalan nyuaran narina sadang pukul 1 lah sampai oto Oh kakaramat lajati Oh sampai oto kekaramat jati baranti oto sekutiko lah turun Pirgo bandel kota 2 joinyo Ustad Mambo. Oh 2 joinyo Ustad Mambo setelah turun dari oto kironyo badannya tadi dimanyo lape badaninyo ditampe dunia malam Oh ditampe dunia malam nak tabado elo-elo batino yo nak tabado rancak-rancak padusi nampak juo di Ustad Mambo.
Oh tumpak di Pirgo bandel kota. Oh calian bana di badan ustad. Nama suko badan ustad. Boleh dibawa malam kini ustad. Oh boleh dibawa malam kini barang lamonyo kita boleh bawa ba itu kata badaninyo. Oh di sinan kalau kau dipandang mandang kata rupa itu sinan bakatonyo Ustad Mambo lain dak tatangkok badan awak lain dak ba aku badan kita. Oh mandang kata rupa itu kalau masalah kita tatangko itu bukannya urusan ustad itu tua ambo punya karang ajo ustad. Oh itu tua mau punya karajo di sinan kalau kau dipandang indah to etong lamo ndak perlu to bilang lamo bana. Di sinan kalau kau dilihat danga di kawan badan ambo danga di Pirgo bandel kota awak dialah duduk juo duduk awak dak ulu tercalik sementara to pilih nangga elok kawan. Oto pilih nangga elok duduk inyo badu awak nan sadang duduk nyo minta aku botol datang aku dua buahnya bayi sekalian sekutiko. Olah tiba cewek nan elok lah datang cewek nan ranca kata cewek nan ado kawan ni duduk abang kata cewek di sinan kalau dipandang. Oh ma'alun Pirgo bandel kota menjawe bang lunak sabantalai dek kami di siko Tuhan. Osinan bakatonyo Ustad Mambo nan cewek tadi lah lain tampik lanyo cari lo urang na lain ninyo duduk juo baduo. Odang akan bana lah di Pirgo bandel kota kok tentu sabantu iko tentu membok piti ambo tadi dari tampik panti asuhan anak yatim ba itu kata badaninyo. Kini ambo terpaksa mencari saja karena ambo nak bapiti saseni nak bapiti sarimi nak bakepiang kecuali nyominya oto kawan. Kecuali minyak oto ba itu katanya Ustad Mambo mendanga kata rupa itu sinan menjawab Pirgo bandel kota dan piti jalan Ustad takui asa katuju bau sajo na piti tangan uang Ustad Hola jawablah Mandang kata rupa itu laksana hati Ustad Mambo. Osana hatinya anak tabado itu kalau kau dipandang
Kode inyo badan Ustaz Mambo Alado nampak nang ketujuh lah di bawahnya Tuhan. Orang ketujuh ala di bawahnya itu kalau dipandangi ndak to bilang-bilang lama. Ndak guna to etong lama di sinan kalau kok dilihat. Onan malam semalam itu tiba waktu yo yang konyo babalik badan diri Ustaz Tuhan. Balik lainnya Ustaz Mambo dua jopir go bandel kota. Ba itu kalau kau dipandang yo indah to bilang lama. Dari nyota nyota lokasi lah nyotu nyolas Ciledug sadang berjalan laut to tadi bagalak-galaknya nambah dua. Jadi bakata Ustaz Mambo tiok malam minggu sebantu itu raminya di sinan. Ba itu kata badan Ustaz Mambo. Jawapan pirgo bandel kota. Ndak malam minggu saja do Ustaznya narami. Tiok malam rami co itu Ustaz. Tiap malam ramico itu di sinan kalau kau dipandang indah to etong lamo. Ndak guna to bilang lamo bana. Anak malam semalam itu lah tiba di panti asuhan anak yatim lah turun oto. Kaduanya lah turun otonya keduanya indah to bilang lama bana de ala turun dari oto. Di sinan kalau kau dipandang setelah turunnya dari oto. Oma aluninya nambah dua bagalak-galak sadang dua mai. Bagalak-galaknya sedang duduk nak lamuinya duduk. Hari bertambah siang juga balik ke rumah Ustaz Mambo. Balik ke rumahnya Ustaz Mambo indah to etong lama. Ndak lamonya di jalan lah sampai ke rumahnya Ustaz Mambo. Satu baranti oto ditampeknya lah turunnya dari oto langsung ke labu rumah gadang mai. Langsung ke labunya rumah gadang ma itu bananya kok dipandang indah to
etong lamo seto tiba di tepi labu. Baca assalamualaikum menjawe orang ati rumah. Waalaikumsalam katona menjawe. Mintu sedang duduk di ruangan iyo liau kulit pasutan kulipat sultan sedangnya duduk bana di kursi nak to etong lamo di siko kalau kok dipandang naninyo Pak Buma Ustad Mambo tadinya tarui ke bilik dalam satu tibonyo di labu bilik baca assalamualaikum nabi ni alaman jawe. Waalaikumsalam katonyo badan sipati ma awak tibo bini batanganyo ma onde dangan la dituan danga kato simaan buni danga diabang elo abang jale seseorang ustad babalik bang tinggi hari lah siang pulang ke rumah malu awak bang dirang keliling. Mbak itu kato badannya kato sampai serupo itu menjawik badannya Ustad Mambo. Dek lama otak kama otak dia di panti asuhan anak yatim mau tajo anak banyak sejarah anak yatim supaya taatnya ke agama boleh nak jadi jo Al-Quran dia kan boleh nak jadi dia jo Al-Quran mangkonyo ambo lambek balik de otak kama otak nak tahu hari lah siang ba itu kato badaninyo ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo nana hari sari itu hari bertambah tinggi Iyo hari bertambah tinggi jua biari sari tua biari berganti biarinyo baganti pakan nabi pakan baganti bulan tumpak deinyo Ustad Mambo olah jarangnya pulang ke rumah lah jarang balik malam tetap baliknya siang saja ba itu tarwih tiok malam Oba itu taruh tiok malam di malo nak ka pulang siang di malonyo nak ka balik tiok hari-hari siang
Ho tumpak di badan Ustad Mambo, katonyo di panti asuhan anak yatim yo, inyo laraun tiok malam Tuhan. Inyo laraun tiok malam raun yo kawan yo jo pirgo bandel kota. Ba itu kalau kau dipandang indak to etong lamo-lamo kau ndak bapitinyo Ustad Mambo lapiti anak yatim di panti asuhan nanyo pakai tuan. Piti anak yatim di panti asuhan nanyo pakai ba itu karajo Ustad Mambo coy itu karangajo olati lama Ojo itu Ustad Mambo awak jale seseorang Ustad nak takkan alai agama. Otot tinggan Pak badan Ustad Mambo tinggan ninyo di sinan sedang mengurus panti asuhan anak yatim kalua malam tarwijo. Oto bilang badannya Ali Umran yo adik dari Putih masih Fatimah. Di sinan kalau kau dipandang to bilang buyang Ali Amran ninyo sekolah tarwijo nyo ado pulo to cie Inyo sekolah tarwijo lainyo rajin bersekolah sumbayang dak namu tinggal. Onyo ado loto di balian mande ado loto di balian bapa. Untuk nyopai bersekolah ndak lama kita bilangkan taman SMA Ali Amran Pak. Taman SMA Ali Amran kini nyotarui menyambung balik tentu kuliah badan ninyo kuliahnya di UI Jakarta nyo ambil bidang kedoktoran itu bana badan Ali Amran. Yo awak tu taat ke agamu urang banyak sayang kainyo Tuhan. Orang banyak sayang kali Amran sayang ke badan dirinya. Ado harinya sekutiko awak tu sedang berkuliah rupa itu. Salah sainyo berkuliah tentu babalik berkuliah apa balik inyo dari kuliah satu balik berkuliah
Ho salamat tumpai ke rumah mande, tiba di rumah mande yo bapa. Ho satu tiba di tampik mande, satu tiba to di laman rumah, turun lainnya dari oto. Ho satu lah turun dari oto, tibonyo jale di labu rumah, baca assalamualaikum Tuhan. Oh baca assalamualaikum menjawe orang ati rumah. Waalaikumsalam orang menjawe dicalik dan sadang duduk. Oh nan cie nyo bapa nyo badan Ali Amran, nan cie mande badan nyo, nan seorang kakak badan nyo, nan cie Ustad Tuma Ustad Mambo iyo lalaki kakak Ali Amran. Oh tapi ada lo orang batigo, dua padusi cik kalaki. Oh nambah dua tu angkatan bapa awak, tapi nan seorang sedang duduk. Pajatu anak gadiran capai. Opa jako anak gadi ranca basalaminya Ali Amran nyo salami orang kasadonyo salasai basalam badaninyo. Ho mangecek badan Ali Amran o mande sarato ayah cukui jo kakak badan ambo. Oh ambo ke dalam bilik dulu mandanga kato bantu itu. Oh baru mangecek badan mande ala kato mande Ali Amran. Onde nak kanduang na Ali Amran kok lala sudah mengganti baju keluar badan nang duduk ado kato kabar sampaikan na Oh ada kata nak kabar sampaikan baik itu kata badan mandi. Jadi mandi kata Ali Amran nyotarwi ke bilik dalam. Oh satu tiba di dalam bilik nyo ganti baju kuliah, selesai mengganti baju. Oh keluar duduk ke ruangan tamu, duduk Ali Amran dake ayat Tuhan. Oh duduk Ali Amran dake ayat, satonyo duduk dake ayat, bakatonyo badan Ali Amran akaba mande ambo diimbau. Oh akaba mo dipanggil tujuan mande jomong kasui mande. Oh mandang kato rupo itu manjawe mande sekali. Honde nak kanduang Ali Amran mangko bapanggil badan Ali. Ho nambah dua ko kawan lamo mande baranak cie perempuan nyokan dak malamar Ali Amran Onyo kanda malamar Ali Amran nyo minta Amran untuk jadi tunangan anaknya. Kok dapet kandak kami jo bapak kandak mande serato ayah yo nak. Ho manurui ndak anyo Ali Amran ba itu kato badaninyo. Ho mandanga kato rupo itu ko itu nang kamande kaban Amran mai kui kato mande mande. Ho Amran mai kui mande kato mande ba itu kato kato inyo mandanga kato rupo itu.
Hosinan lasanang nyo hati namandanga de hari bertambah tinggi hari letape setengah satu bakatoi nyo ali amran onde mande serato bapa hari nyo hampir pukul 1 sumbayang ambo dahulu mande. Sumbayang ambo dahulu mandanga kato ali amran baru tekajui rang nambanya onde iyo hampir perai awak sumbayang dek lama otak kama otak hosamo mambie ayu wudu la solat di hati rumah la solat bersama-sama ba itu inyo hosa rumahnya Pak La solanenyo sarumanyo salasenyo sumbayang la dua baropo balik di korisi dua baropo balik di kurisi la bagalak-galaknya kesadonyo Tuhan. Bagala-gala balik kesadonyo nak tabado senang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro Odisinan kalau dipandang odek lama otak kama otak bakatonyo badan kulit pasutan walau awak otak ma otak air minum pengacuk makan jangan menahan kelaparan kawan. Jangan menahan kelaparan itu bana katoinyo indak to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana dek lama otak kama otak ribata mama lapatang laju hari bertambah patang yu berkumpul di hati rumah di sinan mande jo bapak kabakato dangakan di ali ambran kok tiba di 3 bulan lai kalian sabatuna boleh nak tahu ang dinamo ayah jo bapaknya rapi namo bapaknya sieni namo mandenyo anaknya sedang pendidikan sedang kuliah anak kedoktoran banamo piala rasa atina
lamonyo piala rasati ba itu kato mandejo bapak kato sampai ali amran la manjawe jogala inyo manjawe. Oh kalau coy itu kato mande Ali Amran selaku anak menurut perintah mande Bapak Tuhan. Oh menurut perintah mande Bapak mandanga katorupo itu. Hondak tabado sanang hati mande yo sanang hati bapaknya sanang urang menangan kesarumanyo. Hondak lama sesudah itu babaliknya apa larasati cukui jo mande jo silara Tuhan. Ojo kue jamande jo silara ba itu kalau dipandangi ndak toetong lamo bana. Ola babalia orang nambah tigo tinggal lainnya serumanyo bakato badannya tumanyo Ustad Mambo agak sajo di Ustad Mambo bakato bake bininyo. Nambah nama upiak petima onde dia kandung petimai nanambo painyo kapanti asuhan anak yatim nak nyolai bekokok konda ambo kasinan kok makan sia kama urus ba itu kato Ustad Mambo Tuhan. Oba itu katanya Ustad Mambo indak to bilang-bilang lamu di sinan kalau kok dipandang. Ho kato bininyo iyo pulo lakinyo pai kapanti asuhan anak yatim kama urus makan jo minum. Hoba itu kato hati bini barangke badan Ustad Mambo katampe pirgo bandel kota Tuhan. Katampe pirgo bandel kota coy itu inyo Ustad Mambo ala bajalan pakai oto tarwe kata ngampe mae ola badan si pirgo oh endak to bilang-bilang lamo nak guna to etong lamo bana. Oh disiko kalau kok dipandang sadang di hati otojo. Pak Ustad Mambo ba itu kalau kau dipandang nak lama to di jalan tiba dak pirgo bandel ko. Oh tapa
tiba dake si Pirgonyo bandel kota ba itu kalau kau dipandang agak saja di badan Ustad Mambo setelah turun dari oto duduk dake Ustadnya tu masa kutiko duduknya batu nyoba bagandingan iyo jo Pirgo sawakat tu itu bagalak-galak kaduonyo Tuhan. Di sinan kalau dipandang bakato badannya tumayo inyo tuma Ustad Mambo odang akan bana di Pirgo bandel kota malam beko kamawa main-main ba itu kato badan inyo mandang kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang bakato Pirgo sekali beko awa ali lolai tampe luak pado itu toaran pulo kata nabang kawan. Ado di sinan tuma perkumpulan kawan karib jo badan nambo di sinan kita duduk di sinan inyo mangece mandanga katua tima bantu itu jawapan badannya tuma Ustad Mambo onde dangan di Pirgo bandel kota hiyo salut ambo bake Pirgo tahu palosok di Jakarta tahu de urang kasadonyo di tahu de urang kasadonyo ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu di sinan kalau dipandang hari bertambah malam juonan malam semalam itu anggaran pukul 10 meningkat pukul 1 balik berjalan ninyo baduo antara Ustad Mambo jo Pirgo bandel kota otoi dui ala barangke lakata nang abang olanyo arakan Lanyoaran nyo ketana bang hari ado pukul 1 meningkat pukul 2 balik malam. Ndak lama to di bajalan panik dek lama bakal lamuan sampai laoto ketana bang tuane. Satu tiba nyoto di tanah bang baranti oto tepi jalan oto baranti nyola turun onde dangan lah di kawan iyo di mambo kawan ambo mola duduk kadake lapo. Setelah turun nyoba jalan, setelah jalan nyoba dua maimbau orang sekali. Satu maimbau untuk itu mencari Pirgo bandel kota.
Kironyo kawan lamo nyobana, kiro kawan karib nyobana, di sinan kalau kau dipandang. Siabana namo kawan nyobana mo buyuang hana api mae. Namonyo buyong hanapi nyo calik kawan lamonyo nama imbau kironyo hanapi kawan lamo onde kawan karib ambo nama imbau kironyo inyo pak si hanapi ketua pareman di tanah abang tuan kepala pareman nyo di tanah abang lah nyo duduk di kurisi sebantu itu nan ciek badan si hanapi nan seorang bini badan hanapi. Nampak seorang anak muda rancak kok dicalik bentuk nang gadi ala hurabi nang katahu yo elok bentuk nang muda tu. Ba itu inyo kok dilihat tadayo badan Ustaz mangambo mata dayo badannya Ustaz mambo di sinan bakatola si hanapi onde dangan latu manyo yo tu di kawan ambo danga di kawan lamo ambo iyo di pirgo bandar kota iko siako nambah bao kato sampai sabantu itu onde bang napi danga bana iko ko kakak badan awak bana mo inyo Ustaz mambo inyo Ustaz di kampung-kampung tinggalnya di Caleduk satu mintuonyo Ustaz juonyo punyo panti asuhan anak yatim nampunyo mintuo badan Ustaz nan maulanyo Ustaz mangambo bakato sekalinya badan si hanapi onde Ustaz dangakan bana iko mai Ustaz nantalata tapi ayam bo nak aye kopi ko nak suko jo aye ko ambo mintan kopi ya kato si hanapi manjawe inyo Ustaz mambo asal aye ambo minum ba itu kato Ustaz mambo lah samo minum alkohol batigo inyo samo mi obat tiga inyo sama minum semuanya minum ketiganya tumpak di pirga bandar kota bakato bake hanapi kurang air to tambah air kurang rokok to baliro
tumpak di badan si hanapi halo hanapi nangka nyopi kian di nyop minuman nampa ralu di nyop rokok nampa guno karajo mabuk jo baju di Hodisinan kalau kok dipandang tumpak di badannya tumanyo bininya dari badan hanapi Osi aku namo bininyo banamo si upiepe rama Obana moinyo tumanyo siupie pera di sinan kalau kok dipandang kalau nan pera bini si anapi kepalaku kupu-kupu malam tuan Kepalaku punya kupu malam itu kalau kau dipandang baranak cieknya perempuan siako namo badanana banamo upik nur bingi batuan Namonyo upik nur wibaba itu kalau kok dipandang kalau nan badan perat tadi yo bini dari hanapi kepala kupu-kupu malam kalau nan badannya anak dari upik perak iyolah dari si hanapi karajo samo pai kaduonyo tuan Karajo samo kaduonyo orang saide orang satipe itu kalau kok dipandang tumpak di badan Ustad Mambo hoinyo nampak badan Nur Bibah tasiro darah di dado perasaan ndak lama lagi Ho minum minyo tarui manarui babi sie inyo tuma pa ejo badannya tuma yo pirgo bandel kota Ho itu anak gadis sia tu nan sadang duduk itu sia bana pajatu ambonio lo jonan mudo dia Tadanga di badannya tu mana pita di seto tadanga di badan api onde dangan lah di kawan ko itu jangan ragu pulo ho itu ambo tu mana punya kuaso minumlah dulu ayat talata kalau orang nambah tunjuk kama di bawah boleh saja sobat Kama di bawah boleh saja itu kata badaninyo bertambah senang hatinya pak badan Ustad Mambo Oh na minum jadi na minum bertambah-tambah Oh agak sajalah di hanapi tadi hanapi minum tarui jo minum tarui rokok bajadi bagalak-galak ketigonyo tuan Oh bagalak-galaknya ketigonyo dek lama bagalak-galak Oh hari bertambah malam juga Dek malam badarok siang hari ado puku ampek para siang labak kuku ayam tadanga Hotak kajui inyo Ustad Mambo Onde dangan di kawan nambo dangakanlah di sobat kini babali awak dulu pulang awak capek ba itu kata badaninyo
Nyocah liek jam lapuk kuampe babalik badan kita dulu pirgoi malam besok to ulang balik waktu sumbayang hampir tiba dia waktu solat hampir datang deinyo majak pulang otak paso balik badan inyo pulang jo pirgo bandel pulang nyopir go bandar kota hanapi tinggal minum semua sorang nyoba balik nak nyolai basalaman nyoba balik kata badan hanapi ndak jadi rencana tadi kau ndak jadi membawa nambah kecean tadi mandanga kata coy itu kata badan Ustaz Mambo malam barisu kita ulang sobat malam barisuanyo kita ulang ma itu kata badaninyo ndak guna to etong lama ndak perlu dibilang lama bana odisinan kalau dipandang agak saja di badaninyo babalik dari Tanah Abang caleduk nangkanyo tuju di Maluati tak kamamang honang gadi tadi tabayang-bayang yuonyo tentang itu sedang membawa to tabayang-bayang rang nang gadi tuan tabayang-bayang namudo tadi nan sedang duduk di pangkalan cewek-cewek banyak itu di badan Ustaz Mambo bakato nyopir go bandel kota onde Ustaz dengan bana kok kamu oto aja lajan mahayal lo sedang Mambo oto beko balanta awak beko itu kato badan nyokok pajanan duduk malam tadi dake pangkalan cewek-cewek itu jangan takwi pulo lay bila waktu saja bisa itu katonyo badannya kawannya tadi iyo lainnya pirgo bandel kota lay jale di sobat sabananyo kalau naninyo si Hanapi itu anak dari Hanapi bininyo kepala kupu-kupu malam anaknya coy itu sobat anak nyonyo aco itu juga jadi jani tulo dipikiran kalau masalah nan muda tadi yonan muda tadi malam itu gampang itu geleng ba itu bana katoinyo mandanga katoco itu bakato badan Ustaz Mambo lesa bana tu kato pirgo iyo mandanga katoco itu menjawi badan pirgo bandel kota nak sabana ba loko kato kawan ko gara-gara ambok ko pecawik ti ko ndak ludai muncung ambok ko ba itu kato badan ninyo masalah nanggana muda nan duduk di pangkalan cewek-cewek banyak sia saja boleh dibawa nampak kok piti lai aduh Ustaz
pokok pitinyo alai ado dek lama otak kama otak latibo di panti asuhan anak yatim oto barang tilaya alai di laman lapan Oto baranti nyo di laman panti Oto baranti la turun inyo nama duo Opirgo la tarui ketampe nyo tumpak di badan Tuma Ustad Mambo nyo tarui ke dalam panganti Oto aneh Oh nyotaruh nyo ke dalam panti Soto tiba di dalam panti Anak yatim sebanyak itu Bakato anak yatim banyak Ndak makan lontong Ustaz Oh sarapan lagi Bekatoinyo Ustad Mambo dangakan di kalian banyak cuy itu banyak anak yatim iyo di panti asuhan anak yatim Oh mulai kepada hari kini sarapan lontong pagi ndak ada lagi makan siang pun ndak jo ada Oh makan nyopuku ampe sajo sekali makan sari ado kini lay penghasilan awak laku orang yang Madi malo adonyo sarapan untuk lontong paginyo sarapan anak yatim seratojo makan siang piti labi keluar malam Baitu karajo Ustad Mambo la anak yatim taniayo tuane Malana yatimnyo anak taniayo Baitu kalau kau dipandang nak guno to etong lamun nari sari tuinyo lalu di panti asuhan anak yatim Salasainya jago dari lalu ukuran mandinya lah mandilah salasai mandi ganti pakaian laki pakaian Ustad inyo Salasai malake baju pulang ke rumah Ustad Mambo tuane pulang ke rumahnya Ustad Mambo sinantu kalau kau dipandang sedang di hati Oto juo ndak bara jauh rumah di sinan sampai lainnya ke rumahnya Setelah turun dari Oto lah tiba di labu rumah baca assalamualaikum
Menjawe mintu padusi menjawe mintu kalaki cukui jo bini badan ambo nambah namonyo upi petima di sinan kalau kok dipandang ondenyo jawe jo Waalaikumsalam naiklah kate rumah lanai si Ustad Mambo duduk baropo di kursi duduk baropoknya di kursi barampe inyo semua duduk dari sini inyo mengecek baru mengecek ayah ke badannya mengecek mintuo nang kalaki iyo inyo kulipas sultan dangakan bana di Ustad kini dangakan di Ustad minantu ambo laga acok babalik pagi lah acok babalik siang aku sabab karanonyo mendanga kato coy itu onde ayah dengan bana kota batanyo badan ayah nan kami ndak kamangecek nan ambo indak do kabatanyo mangko ambo ya babalik siang majana anak di panti asuhannya tu mana yatim nambahnya bulienyo lincah mengaji capek bulienyo taat ke agama ya taat capek ya ke agama baik itu bana kato inyo mandanga katonyo badan Ustad Mambo laksana ngati mintuonyo jadi ada nang kurang lagi di panti asuhan awak mandanga kato rupo itu kato sampai Ustad Mambo lah menjawe kok kekurangan di panti awak banyak ya nang kekurangan na para tamu Al-Quran alabi sure amal alabi pulo baju anak-anak ndak adolai iyo pakaian untuk nang kanyo pakai kok dapet piti di badan ambo mbo balik Al-Quran yo sure amal Bali Al-Quran yo sure ama sarato baju untuk anak-anak boleh nang kanyo pakai sudah mengaji ba itu kato Ustad Mambo mandanga kato cuy itu bakato inyo kulipat tadi bana bakato mintuo badaninyo dangakan bana lah diang tuma Ustad Mambo bara kiro-kiro piti paralu onde ayah dangakan bana kok banyak ndak banyak bana seketik ndak seketik bana anggaran 20 juta barunya sampai Bali mandanga katonyo di minantu iyo lainyo Ustad Mambo mintu percaya saja dek karano inyo mau urus di kaluan piti 20 bama 20 juta o bali Al-Quran sure ama sarato baju anak-anak ba itu kato mintuonyo Tuhan
Oh mandanga kata rupo itu lasana ngati Ustad Mamo. Oh pitinyo ambilnyo barangke ambo bao dolu yati dua sekalo jagoti dua. Oh amo barangke oh ne ayang mandanga kato di minantu menjawe ayah nak nyolai kalau pilagam kababelo makatukorana deleti dileri yang batu. Oh kalau coy itu nangka elok baola tidur nangga dong luna tidur mola dolu ba itu bananyo kato inyo la tidur inyo Ustad Mambo nyo bawa tidur masuk bilik. Ndak lama dapat kita bilangkan ndak lama tidur dalam bilik. Jago tidurnya lah mandi. Selesai mandi ganti pakaian. Air lah tiba di bininya. Oh Tuhan lata-latanya di bininya dek lata-lata air tentukannya minum selesai minum bantu itu ambo barangke le dia kepantiasuan ba itu sekali katoinyo mungkin anggaran sari jo 2 hari kini ambo indak do balik-balik pitiala dia giaya mbo bali baju anak yatim mbo bali Al-Quran jo sure ama mbo aja wanarang di panganti di Jabana dia randi panti mandanga kato rupo itu di sinan kalau dipandang lasana ngati bininya Ustad Mambo kalau coy itu kato tuan kalau coy itu kato abang elo-elo abang di panti abe-abe majana anak jan pamberang kanan kengete oh abang Jan pemberang bang kanan ketek kato sampai sabantu itu lasana ngati Ustad Mamo barangke badan dirinya menuju panti asuhan anak ya Ndak lama
sadang joto di ate oto jo ate sanang Ondak tabado senang di hati di malu hati nak kesanang piti dapat 20 juta. Oh anak kata Ustaz Mambo nak kambo balian lodo ke baju anak yatim nak kambo balian do ke Al-Quran nak kambo balian ke surah Amma dapat ke minum malam ki ini dapat untuk mabuk di awaknya jo badannya tumanyo pirgo bandel desa tarui awak ke Tanah Abang ke Tampek Hanapi samo duduk dulu itu de inyo nantakana ondak lama to di bajalan latibo di panti hasuan turun lainnya dari oto taruinyo masuk ke panti anak-anak meminta makan tuan anak-anak lama minta makan arilah do puku ampe agi makan kami Ustaz itu kata badaninyo mandanga kata rupo itu de ado di sinan tukang masak makan kemakan jo karajo kalian barasian segalonyo pekarangan pantinangko itu kata badan Ustaz Mambo O pamerangnya ala hurabi pambangi ala hurabi tuan ala sajona tahu tuan dulu makan anak-anak 2 kali sehari sarapan lontong sekali pulo kini makan sekali sehari sarapan lontong dak lo ado pitinyo ambil di Ustaz Mambo kau untuk berpoya-poya oba itu inyo kok dilihat lah salah jalan Ustaz Mambo ba itu kalau dipandangi Tuhan Hari batambanyo asanyo juo anak-anak lanyo lagi makan sesanjo itu sanjo bajawe dengan malam yonan malam semalam itu hari ado pukul 9 lama nikah pukul 10 menjawe pukul 11 lah datang kawan karib inyo Tuhan Ola datang kawan karibinyo iyo lapirgonyo bandel kota ba itu kalau kau dipandang bakato badan diri pirgo onde dangan di Ustaz Mambo le do bapiti kini ba itu kato badan nyokok lai ado bapiti kata na abang duduk di kata na abang awak duduk mandanga katoco itu bakato inyo Ustaz Mambo ambo namu kata na abang bajanji ama je badan ambo oh bajanji pirgo bandel kota kok tibo awak di Tanah Abang pajanan duduk na malam tu nan pangkalan jo cewek banyak nan itu mo bau hari kini kawan Onan itu mbobao nan seorang tu mbobao inyo malam kini mendanga kato bantu itu
Hosinan menjawe badan Virgo bandel kota. Kok itu masalah geleng jangan itu lo dipikiran pokok piti layado ustad. Onam pokok piti ustad layado mandanga kato rupo itu. Ndak tabadodo senang di hati barangke dari pentiasuan anak yatim Mariado pukul 2 balik Tanah Abang holanan kanyola tuju sedang di jalan oto tadi menuju daerah Tanah Abang. Oto berjalan terwiju indah to bilang lama bana sedang berjalan oto tadi. Ndak tanggung kencang lari oto sedang jalan nandel nyopor dari 1 opor kedua. Dari 2 lepe ketiga dari 3 lepe kampe tambah diampe tambah anang tambah diampe nyo tambah tanang apa tondo lari nyo tanang. Odang-adang lari 80 ado mancilo kasorot ado cipi ado bili 120 lari oto kasuo amper kilometer kajaba kaja tonggak kilo laraba-raba tonggak kawe tampak-tampak gambar tangkura. Sedang jalan oto dietong indak ta bilang simpang dape indak ta etong simpang tinggal kajaba kaja simpang dape kajaba kaja simpang tinggal potando lari oto kancang nambak co pucuk di lancan co kumbang putui talinyo nambak co kucing lapisan jo bantu balui digati iku nambak tu kasih muka kadatang. Bantu alang kisau lari oto kalason bajadi-jadi rema itu kalau dipandang indah to etong lamo bana. Odek lamo to di bajalan kain cau panjang 9 lapuk taleo di barando panik dek lamo di bajalan jauh batambah hampir jutuan. Jauh batambahnya hampir jua potando kini lampi tibo tempe kawannya naniyo inyo tu masih hanapi. Odisinan kalau kok dilihat baranti oto nak nyolai hanapi nyo tekajwi oto sialo nam baranti. Onyo calik bana nyo elo kiro kawan na malam dulu tuan.
Oke kawan malam dulu itu orang nyoba lihat nanti bola turun ni nyoba duo nan cie badan tuma Ustad Mambo nan seorang pirgo bandel kota. Omai ngecek buyong anapi disiko sobat kita sama dua-dua. Oh sadangnya duduk nyoba tigo keluar rokok di badan pirgo rokok keluar sawakatu itu di Ustad lah keluar pulo. Oh mangece Ustad sekali onde sobat dangakan banda ndak minum sobat kini tumben lo sobat ndak minum. Oh kato sampai hanapi kamangece mangalo awak ndak kaminum. Oh bukannya ambo sagan minum tapi nan tumpah hari kini dari sanjo piti ndak dapet Tuhan. Oh dari sanjo piti ndak dapet joa minuman ke di Bali marokok sajo ambo balun antak kok kambo bunuh orang di tanah bangko ba itu kato badannya ma badaninyo. Oco itu kato anapi tadi mandanga kato rupo itu. Oh bakato inyola Ustad Mambo onde pirgo dengan bana iko mapiti pirgo hei mapai barangke. Oh iko mapiti 500 bali rokok bali kacang nangka dimakan bali minuman sacukuinyo dia. Bali minuman secukupnya mandanga kato bantu itu di sini ninyo tu masih hanapi mangece hanapi sekali jan tu pirgolo lay bali ayi jan pirgolo pai kalapau. Duduk sajolah pirgo di siko biana lain bali aye nyo imbau pak bini nyo sekali satu nyo imbau bini nyo masa kutiko lah datang bini nyo jo anaknyo. Odanga kalian nambah duo. Oh bali lai secukupnya iko mapiti 500 bali rokok 100 kacang labienyo bali kaminuman dia. Oh kata sampainya dari hanapi mencalik sekali Ustad Mambo kironyo Nurbiba banana nampak satu nampak badan Nurbiba. Oh di sinan kalau dipandang tersirok darah di dado perasaan dak lama lai orang baduo nyo barangke itu orang nyo sorang nan diintai na malam nan duduk di pangkalan dulu. Oh bakato bana sekalian babisienyo badannya pae Ustad Mambo duo jo pirgo sekutiko lai takana di badan pirgo bandel kota kawan. Honang kece ambo mulai kabarangke lai takana kato ambo. Oh kato sampai sabantu itu baru bakato pirgo bandel kota di ambo sobat indak kalupo pajak tadi nan sobat intai sobat. Oh tumpak di badannya asianapi sinan mengecek badaninyo bakato badan sianapi. Kok itu Ustad jangan ragu masalah geleng tu mana itu nambah sabui kalau nampai baduo tadi. Nan cieknyo bini badan ambo inyo ketua kupu-kupu malam di Tanah Abang nan seorang anak badan ambo. Oh kalau itu orang nak ketujuh minumlah dulu beko aye nambah balik kama diva. Oh Ustad boleh saja Tuhan nampak kok piti lai dape Ustad.
Ona pokok piti layado Mandanga katoco itu Disinan kalau dipandang Bakato badan Ustad Mambo Sama laki orang tu tibo bali ayang garan bara piti buagi ba itu kato badan inyo Oko itu nangka Ustad etong jani itu lo dipikian le bara piti nanado bekom buagian ke badannya mandanga kato bantu itu nyo ambil di Ustad Mambo piti sejuta iko piti sejuta soban ambo agi nampak aja tadi ambo bau Ustad nampak aja tadi yo Ustad membawa itu kato badaninyo mandanga kato marupo itu nyo ambil piti di badannya tu masa kutiko nyo ambil piti dia napi minum dulu ayat talata sudah minum beko boleh berjalan ba itu kato Hosiana pipa Sudah minum kau boleh berjalan dalam otak kama otak La balik membali rokok la tiba aye jo kacang talata aye jo kacang sadang nyo minum nyo kok dipandang nyo buka aye nak nyolai aye tak buka nyola minum bakato badan siana api Odang kalian nambah dua disiko duduk kaduanya kawan ni kami ko minum kawan kan kami ko duduk tolong temani minum dong oh luma Mandanga katonyo rupo itu tepasot pak orang ngampai lah datang orang nambah dua tadi nan cie bini dari Hanapi nan seorang anak badaninyo nambah nama upiak Nurbiba di inyo ayah nama imbau nak tabado pane hatinya tapi de awak takui kaya takui ayah kaberang juga itu kalau dipandang mangkoknya berang upiak Nurbiba awak Ustad sebantu itu mengolah panti asuhan anak yatim karajonyo lah mabuk tuan Karajonyo lah mabuk mangkoknya berang badan Nurbiba bancinya bukan kamain basaro mato Nurbiba mencari bantu Ustad Mambo Ona minum pak bajadi-jadi sadang minum mau tajuo bakato badannya tu ma Ustad Mambo disiko duduk dia kato Ustad Mambo mengaku duduk jauh-jauh dia mengaku duduk jauh-jauh mandanga katoco itu tapaso duduk dake Ustad Mambo lah duduk inyo bagandingan bakato pirgonyo apa bandel kota dek lalamo minum coy itu lah gantung air sedang minum dangakan di Ustad Mambo kurang Mambo Ustad tumanyo air nangko iko air ko sedang gantung labi minuman awak Ustad
Omandanga katonyo apirgo bandel kotanyo cabui piti disakui kopiti 500.000 lai pai bali ai babali. Omandanga kato rupo itu nyuambi piti sekali di pirgo bandel kema bandel kota biarlah mulai bali ai. Tokato sampai sabantu itu menjauh inyo si anak pijan pirgolo bandai mabali ai suruhlah orang nambah 2 kawan. Tumpaan api kok dipandang kok pirgo bandel kota membali aye tentunya balian kesadonyo. Oh kalau nyo bini jo anaknyo kalau nyo piti 500 paling nyo nangka di bali aye anggaran 300.200 kemasuk saku Tuhan. 200 ya laka masuk saku ba itu katonyo tu masih anapi itu dah inyo nantakana. Ndak boleh do pirgo bandel kota ndak boleh inyo bali aye barangke orang nambah 2 yo la bini jo anaknyo Tuhan. Yola bini ajo anaknyo ba itu kalau kau dipandang indah to etong lamo ndak lamo doinyo dipai la babali lo membali aye waya bila di balinyo la tibo minuman balik la bajadi minum batigo mabali mo pa sekali la dua